Karbi Anglong along angtan pen kevang kebe keche akhei atum non akung han chotiki-lang bhara dolang pu pen prekjam pathe pen aningkan ningkan dobompo aphi ke alongle chelaipidet titi alam ke keklang ke non het pen kalilo. Laso aputhak Manja KTSSA asai hem along Karbi akhei alongle kebe keche atum kacheraipidet ajok alongle ahemphu atum pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi Diphu Rengpoli Hospital athengno mate Huralal Bosti malom don nerkep Karbi akhei atum alongle angtan pen kevang kebe keche akhei atum cheraipidet ajok ahemphu vek atum abangke alongle apatta che-otlok bonta alongle abangke bang kebe keche aso atumsi dothiplo. Alongle ahemphu vek atum pen nangkepachini ateng ke kedamtang ningkan 1978 aningkan si Karbi Anglong Autonomous Council pen longle patta nangpilo. Lapen labangso longle medu mate revenue tame nelitum pini arni ta chepibomlo. Bonta alongle abangke kebe keche aso atumsi nangdopithiplo. Nelitum alongle ahemphu vek atum penta alongle along chihumri damsi alongle chehangdamlo. Bonta hadak kedo longle nangkacheraipidet atum abang dak ke nelitum alongle lapen patta ta do pusi nangpudunrong. Lasi nelitum along longle apatta kedovek le kosonsi alangtum along ta longle patta kedokoklo mate ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen tong arlo kacherapdun dokok ma puta pherangke amei pen arjupon. Don nerkep hai. Nelitum ke bang don nerkep hai, laso dak cherai dam ke. Hala dak nangli longle ta dolo pu jalo di. Dolo, dolo, dolo. Isi kali, isi kali area lo. Nelitum ladak, ladak office ta nelitum kopisi tekanglo, laso number. Te dak number pachini-ikji ma? Dak number, dak number ta dolo. Ali ladak pen non pherangke athengno pachini-ikji ma? Dak number ke ini 120. 120. 120. Patta number ke? Ke patta number, patta number ke. Oh, patta number abangke 101. Neli abangke kenilo. Neli abangke na bai lo de. Neli abangke patta number 13. Lapen ke dak number abangke 21. 21. Neli abangke Rajiv Rongpi. Abang kali. Emethang Karbi atum. Emethang patta dokok, emethang longle phelang chechini lor chethek lor aphi, mek reng lor reng lor pen bang eke doppi bor-idet alongle phelang. Anke so Karbi atum an, Karbi Anglong Karbi itum ning isi peng si dora. Nonke cheraplo nang chetolo nang. Bangso aputhak kevangji niphai 16 arni lam ke kedovek alongle mate Karbi akhei alongle kebe keche atum kacheraipidet alongle along KTSSA hamphang asong pen chenglok prekjam asong pen humri damsi Karbi akhei alongle Karbi si chelongvek nangji pu pen adim along pali dampo. Laso along Karbi akhei aphan karjap madu asong madu abangphu tame nangchetongdun tame puta pini KATSSA meiphu pherangke amei pen pachini. Karbi Anglong jitu non kedambom abangke phere meme angdeng si dokoklo, lasi longle phelang abangke kevir along si nangdokoklo, pini labangso amei along abangke, nelitum kepupon abangke, labangso Karbi Anglong along Autonomous Council ta kematha abangke chelar melo, Karbi atum, nelitum pu abangke, nangtum along kaprek alongle phelang, thira Karbi atum aphan pek noi pu, nelitum lale kipu kali. Karbi atum methang abideng, patta renglor renglor, kachi-otkrei apatta kedokok. Nanglitum circle office along record mesen mesen kedok tangkok aphi, nanglitum kapipot Karbi aphan jakong horang mate bidi sore kechipi ingtungtedet. Pi apotsi Karbi hiya nanglitum chirap ingtungtedet pu abangke. Thedung. Karbi Anglong Autonomous Council officer atum aphan, revenue officer atum aphan, revenue department atum aphan ke arju meme lapen bok meme alam dokok. News report, Karbi Anglong Live.